Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalında haberlär, studiyada işleer Valentina Çoban. En ilkin kolverimin en önemli temaları için. Moldova Respublikasının parlamenti dava sistemasının reforması için kararı kabletti. Moldovada vatandaşların hem onnarın varlıklarının yazdırmak proţesi ilerleer. Komradın yaşayanı Lukeriya Lekoviç 90 yaşını büün, iyün ayın 20-sindä, doldurdu. Siftä bu yıl avtonomiyada incä zanaat yaz okulunu geçirdilär. Moldova Respublikasının parlamenti dava sistemasının reforması için kararı kabletti. Bu takım Moldovada dava kurumnarının reorganizaţiyası geçecek. Gagauziyanın dava kurumnarının iş sırası da diişilecek. Ne düşünerlär bu reforma için Valkaneş kasabasının yaşayannarı? Bunun için bizim ilk süjetimizdä. Dava reforması için kanuna görä, Valkaneş kasabasının dava merkezini lääzım Kagul kasabasına geçirsinnär. Valkaneş kasabasının yaşayannarı karşı gelerlär bu takım reformaya. İnsannar sayêrlar, ani bu iştän sora Valkaneş dolayın yaşayannarı bir sıra zorluklarlan karşı geleceklär. Geçiläm kalsın. İnsannar uzaklarda yaşêêrlar. Zor gelmää te bu sıcakta. Taa islää nasıl vardı, bölä dä kalsın. И всё. Kaldı başka, burada başka, burada bizimkilär. Orada Кагульский, и всё. Olacek pek zor, neçinki ani yola para lääzım harcamaa, zaman kaybetmää. Yani insannar için prost olacek. Yani hiç olmayacek islää. İstämeerim bir şey alsınnar Kagula. Kalsın erli erindä hepsicii. Ne ani vardı, kalsın burada. İnsannara olsun удобно, удобно. Уж yaşêêrız, чтобы для, ani insannara vermää удобство, а наоборот ущемляют, топят людей. İnsannarı bastırêrlar. Это должно делаться для людей, у нас, получается, делается всё против людей. Bu işlär lääzım yapılsın insannara deyni, ama diil onnara karşı. Kimdä var kolaylık, onnar var nicä taa uzak dava merkezinä danışsın. Kimdä yok, onnar ne yapsın? Kagula geçirärseydi, insannar lääzım yollara harcansın. Dava merkezlerin oturuşu da bir seetä bitmeer. Ölä iş başa çıkmayacek. Var burada kendi dava merkezi. Bän düşünerim, nicä o işlär dä hep ölä lääzım kalsın erindä. Valkaneş dolay başı İvan Kreţu çizgiledi, ani bu diişilmeklär büük zorluklar yapacek insannara. Aldıynan sudlara insannara olacek pek zor. Первое, gitmää Kagula. İkinci soruş, insannar lääzım alsınnar kendilerinä, ani переводить etmää bu kiyatları hepsini. И o bir gündä bu işi yapamayacek. O lääzım birkaç gün gitsin. O genä vakıt, para. Biz Vulkaneşskiy rayon, em отдалённый rayon. Наоборот, lääzım burada brakmaa, ani insannar olsun kolay. Olsun insannar, yapmaa kolaylık, ani insannar ölä dä zor vakıtta yaşêêrız. Поэтому yapêrız ne bizim küvetimizdä, ani сохранить etmää sudu, Vulkaneşskiy, Komratskiy, и сохранить etmää te o struktura, хотя МРЭО hem училище kalsın bizdä Vulkaneşskiy rayonda. Kirez ayın 13-ündä 2024-üncü yılda Moldova Respublikasının parlamenti bitki okumakta kabletti kanunu diişilmekleri dava reforması için. Lääzım nışannamaa, ani Gagauziya Halk Topluşunun öndercileri yazdılar danışmayı Moldova Respublikasının prezidentinä Maya Sanduya, ani korunsun Moldova Respublikasının Konstituţiyasına görä Gagauziya avtonomiyanın yaşayannarın ilgileri. Oleg Dologla, Leonid Arhanos, GRT Haberlär. Moldovada vatandaşların hem onnarın varlıklarının yazdırmak proţesi ilerleer. O aprel ayın 8-indä başladı da iyül ayın 7-sindä bitecek. Uzmannar evdän evä gezerlär, anketalara görä vatandaşlara soruşları vererlär hem cuvapları maasuz sistemaya yazêrlar. Ne türlü zorluklarlan onnar karşı gelerlär, bunun için annadêr benim kollegam Alöna Terzi. Moldova Devleti Milli Statistika Bürosunun haberlerinä görä, kirez ayın 16-sınadan yaşayannarı hem evleri saymak proţesinä katıldılar 2 361 000 insan hem yazıldı 1 614 000 ev. Saymak proţesindä sayıcılar kimi zorluklarlan karşı gelerlär, nışannadı Komrat dolayında sayı supervayzeri Sergey Roşka. В начале переписи Люди были не так... Açan başladık, insannar pek kapalıydılar. Sayêrım, ani bu baalıydı onunnan, ani yaşayannarda yoktu lääzımnı sayıda informaţiya. İnsannarı sakındırêrlar o soruşlar da, angıları evlän baalı. Bu bilgilär lääzım devletä, ki annamaa, angı koşullarda büün yaşêêrlar bizim yaşayannarımız, hem ötää dooru nesoysa proektleri gerçeklemää. В дальнейшем внедрять какие-то проекты по, то есть, улучшению жилищ людей. Sergey Roşka nışannadı, ani yaşayannarın kimisi kendileri saymak prosesinä katılmak için danışêrlar. К моему удивлению, есть такие случаи, что... Şaşılacek, ama var ölä cuvapçı insannar, angıları kendileri bizä telefon açêrlar. Bu insannarda büük cümnä cuvapçılıı var. Что можно отметить среди этих людей высокий уровень гражданского сознания. Moldova devletinin yaşayannarını hem evlerini sayması kanunun 7-nci statyasına görä, bu prosestä herbir insan lääzım pay alsın. Eer ama yaşayannar kayıl olmarsaydılar pay almaa, onnara sankţiyalar koyulsunnar yakışêrlar, nışannadı Sergey Roşka. В нашей практике... Bölä olaylar siirek karşı gelerlär. Bizim amacımız sankţiya koymasında diil. Bizim amacımız yaşayannarın hem yaşamak evlerin gerçek sayısını belli etmektä. Yaşayannarı hem yaşamak evlerini saymak prosesi Moldovada çiçek ayın 8-indä başladı hem iyül ayın 7-sinä kadar uzanacek. Bu prosesä Moldovanın herbir yaşayanı katılsın lääzım. Geçiriler o bir sıra 10 yılda. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär. Her yıl yaz zamanında Komradın uşak başçaları kapanêrlar. Bu yapılêr, ki uzmannar dinnenäbilsinnär hem dä bu kurumnarda lääzımnı remont işlerini geçirmää yakışsın deyni. Bizim çekim grupamız büün bulundu iki kurumda. Birisindä, dokuzuncu uşak başçasında, remont işleri yapılêr, ikincisindä sä iş sırasınca gider. O kableder hem kendi uşaklarını, hem dä kapalı olan kurumnardan uşakları. Komratta sekiz uşak başçası, büünkü gündä beşi işleer, üçü kapalı. Komradın başı Sergey Anastasov söleer, ani bitki yıllar bu kurumnarda türlü remont işleri yapıldı. Koşullar ii tarafa diişildi. Ama var taa ne yapmaa. Bundan kaarä uşak başçaların izmetçileri dä yaz zamanında dinnensinnär lääzım. Не производить ремонт — это тоже нехорошо, потому что ситуация в детских садах у нас хорошая по ремонту, остаются, ну, какие-то небольшие, то есть, ремонтные работы. Geçän yıl Komradın dokuzuncu uşak başçasında yapıyı ısıtmak materiallarınnan kaplamaa başladılar. Bu yıl bu işleri başa çıkardılar. Bizim uşak başçasında yaz vakıdı çok işlär giderlär. Biz diiştirdik hepsi batareyaları, diiştirerlär, bizä yardım ederlär. Bizä kapuları hepsini diiştirdilär, yaptık remont, koridorları kireçledik, boyadık, grupalarda yapêrız remont. Var nicä geläsiniz, göräsiniz. Bir dä bölüm bizdä, nesoy deerlär, dışardan yapıştırêrlar, deyni olsun sıcak. Şindi içindä işlär yapılêr Halklararası migraţiya kurumun yardımınnan. Açılacez vakıdında. Çalışacez, ani uşaklar gelsinnär, 18-indä, iyülün 18-indä. Halklararası migraţiya kurumu, İOM, Moldovada var. Hepsi para ne lääzımdı, finans tarafından onnar bizä yardımcı oldular. Hem primariyanın proekt bölümü, primarlan barabar, saa olsun Sergey İliç, ani o bizä getirdi, yardım etti bu proektlän. Büük fayda uşak başçasına, çünkü biz kendi bücetimizdän parayı buna deyni harcamadık. Batareyalar eni, kapular diişildi. Anna Kraytor umutlanêr, ani kışın grupaları ısıtmaa deyni taa az para harcanacek. Kapalı uşak başçaların kimi uşakları başka kurumnara yaz zamanında gezerlär. Biz yaptık, adetçesinä uşak başçaları gitti, başka uşaklar gittilär. Beşinci, dördüncü hem dä edinci, sekizinci uşak başçasına. Orada yaptık spisok, hepsi o uşaklar, ani analar, bobalar işleerlär, hem dä, ya da büük ayleleri. O 80 uşak, где-то 70-80 uşak gittilär başka uşak başçalarına. Kalanı da var, 50 uşak bizdä gittilär şkolaya. Yaz zamanında derslär uşaklara deyni geçirilmeerlär. Onnar taa çok dinnenerlär, dışarda gölgedä oynêêrlar, hem onnar için türlü meraklı programalar geçiriler. Bizä geldi başka uşak başçasından 80 uşak. Kim istedi er başka uşak başçasında, o, neredä kapandılar. Biz hepsinä o erleri verdik. Beşinci uşak başçası iyül ayında kapanacek. Burada da remont işleri yapılacek. Muzıka zalında biz yapacez remont direktorun kabinetindä hem kastelânşanın kabinetindä. Neçin zerä orada yılın vakıdında diiştirildi elektrika, diiştirildi отопительная система, da duvarlar bozuldu, tavannar bozuldu. Onun için lääzım yapılsın büük remont onnarda. Şindisä uşaklar büük havezlän buraya gezerlär. Я очень люблю ходить в детский сад. В детском садике очень весело. Valentina Çoban, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Lukeriya Lekoviç 90 yaşını doldurdu. Duuma gününnän onu Komradın nasaatçıları hem dä primariyanın temsilcileri kutladılar. Lukeriya Georgievna Lekoviç zor, uzun hem kısmetli yaşamak yolundan gider. Küçüklüü dä kolay diildi, annadêr o. Сирота была, с 4 лет от родителей осталась. Üüsüzdüm. 4 yaşımda yalnız kaldım. Sora detdoma düştüm. Ama benimnän herzaman ii uur vardı. Kısmetliydim. Дом везде побыла, и всё у меня удача была. Всё я счастливая была. Yaşamakta hertürlü vakıtlar vardılar. Büün onun yanında oolu hem torunnarı yaşêêrlar. У нас была и есть замечательная дружная семья. Мама или бабушка, как я её называю, из-за своих детей. Dostlu aylemiz var. Ana-boba üç uşak dünneyä getirdilär. İki ool hem bir kız. Sovet Soţialist Respublikası daalmasından sora bän Moldovada kaldım. Birimiz Ukrainada, kızkardaşımız Volgogradda. Как вы знаете, все мы были в одном, жили в одном дружном государстве, и после распада СССР получилось так, что я остался в Молдове, старший сын, младший сын остался на Украине, а самая младшая у нас была сестра Людочка, она осталась в России, в Волгограде. Uşaklar şükür ederlär ana-bobayı bölä aylenin terbiya etmesi için. Uzun yol onnarın sıcak baalantılarına büün engel etmeer. Хотелось бы почаще встречаться, но не получается. И Taa sıkça buluşmaa istärdik, ama olamêêr. Umutlandık 90 yaşını birliktä nışannamaa. Dua ederiz Allaha saalık mamuya versin, da beki Ukrainada olaylar biteceklär, da buluşacez. Надежда на то, что известные обстоятельства закончатся, этот конфликт, и вы сможете собраться вместе. Bu gözäl gün Lukeriya Georgievnayı kutladılar Komrat kasabası primariya uzmannarı da. Очень приятно, что имеются дети, которые Pek islää, ani var uşakları, angıları anayı bakêrlar. Oolu söledi, ani sevinecek bizi görmeyä. Будет очень рада поздравлению. Всегда. Herzaman kutlamaa gideriz. Saa olsunnar uşakları, angıları teklif ederlär bizi. Поздравления. Lukeriya Georgievna 40 yıldan zeedä kilim fabrikasında işledi. Bu iş için onda iş veteranı medalisi var. Komratta büün 48 büük yaşta insan var. 22-si onnardan 90-ı aykırladılar. Mariya Statova, Alöna Terzi, Lüdmila Novak, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Bu yıl Gagauziyada seftä incä zanaat yaz okulunu geçirdilär. Onda pay aldılar "Avtonomiya" oyun hem vokal-instrumental kollektivleri. Taa derindän bizim süjetimizdä. Oyun, vokal-instrumental muzıka okulların hem incä zanaat evlerinin üürencileri incä zanaat bir günnük yaz okuluna Komrat gölün yanında toplandılar. Bulunêrız sizinnän bir gözäl yortuda, kısa adalı Gagauziyanın 30-uncu yıldönümünä. Düşündük, ani yaz çekettiynän, gözäl şıralı güneşli günnär çekettiynän, var nicä toplayalım bizim gençleri, angıları çalışêrlar sanaat uurunda. Bu gençlär hepsi yaşêêrlar Gagauziyamızda. ilgilenerlär hem bilerlär gagauz halkın kulturasını, istoriyasını. O üzerä düşündük, ani varınca bu gençleri toplamaa bir büük, gözäl sanat aylesindä. Onnar büün tanışêrlar biri-birlerinnän, tanışêrlar, baalêêrlar kendi aralarında, baalêêrlar dostluk, ölä deyecez, dostluk taa üüsek orada. Çok genç çocuklar burada bulunêrlar oyun kollektivlardan, angıları oynêêrlar gagauz halk oyunnarını. Onnar büün göstereceklär kendi işini. Arkamızda te şindi işideriz, nasıl çalêrlar gagauz halk türküsünü "Keçecik". Varınca söleyim, ani vokal ansambllerindän dä büün bulunêrlar burada gençlär. Olay bütün gün uzandı. Uşakların oldu kolaylıı göstermää kendi becermeklerini incä zanaat uurunda hem açıklamaa intellektual bilgilerini. Yortu geçer denemäk uurunda. Biz bu yortudan sora geçirecez, yapacez bir analiz, da o analizä görä belli edecek, toplanacez mı taa, toplanmayacez mı taa. Ama şindi bu günün taa çeketmesindä belli eder, ani bölä toplantılar lääzım geçsinnär. Uşaklar biri-birlerinnän eni formatta lafetmeyä sevindilär. Такое впервые проводится. Bölä okul seftä geçiriler. Pek beendik, pek gözäl atmosfera. Атмосфера просто шикарная, всем весело. Düşünerim, ani bu günü biz geçirecez pek şen, hava islää, hem dä isteerim, ani bu günü hepsi sevinsin. Тут очень комфортно. Pek gözäl atmosfera. Var kolayımız başka kollektivlärlän dostlaşmaa. Подружиться с другими коллективами. Сегодняшнее мероприятие имеет такую особенную атмосферу. Чувствуется, что все так дружно настроены, что... Hepsi dostçasına biri-birinä danışêrlar. Pek gözäl hem faydalı ideya. Gençlär Gagauziya istoriyası için, kulturası için üürenerlär. История, о культуре гагаузского народа. И я думаю, что ребята покажут достойный результат и узнают много нового. Marina Semönova umutlanêr, ani proekt ilerleyecek hem ona katılannarın sayısı zeedelenecek. Mariya Statova, Alöna Terzi, Aleksandr Glekov, İrina Rezlenets, GRT Haberlär. Uşak futbolu Gagauz Erindä ilerleer, ama sport infrastrukturası may erindä durêr, ilerlämeer. Futbolcular aalaşêrlar, ani Komrat içindä olan bir futbol meydanı, o pek az. Lääzım taa islää koşullar kurulsunnar. Bunun için avtonomiyanın futbol trenerleri GRT kanalında "Dialog studiyada" programasında annattılar. Futbol en populär sport çeşidi dünnedä. Onu uşaklar da, büüklär dä severlär. Gagauziyanın may herbir yaşamak erindä futbol klubları, küçük stadionnar var. Trenerlerin laflarına görä, futbolun ilerlemesinä onnar pek faydalı diil. Komradınsa bir stadionu bütün dolaya deyni azdır. В детском футболе до 10 лет мы, может, что-то ещё придумываем, стесняемся, уже до 11 лет стараемся. Uşak futbolunda 10 yaşınadan biz taa bişey var nicä çıkardalım. Futbola lääzım meydan. Bizdäsä küçük erlär. Bunun için büün zor geler. Ему надо выходить и видеть поле, поднимать голову и делать эти передачи. Поэтому сегодня это очень тяжело. Futbola oynêêrlar diil sade çocuklar, kızlar da oynêêrlar. Hem başarılar onnarda diil prost. Karı futbolu Gagauziyada 2015-inci yıldan ilerleer. Trener Andrey Leonov söleer, ani Kirsova küüyündä futbol komandalarına çok kız toplanêr. Если вот команду мальчиков, может быть, и можно собрать, команду... Çocuklar komandaları kızlarlan bir erä toplanêrlar. Bizim komandada kızlar Kongaşçık hem Kirsova küülerindän, Komrat kasabasından var. Из села Кирсово, девочки из Комрата. Bu Gagauziyada tek kız komandası, angısı Moldova çempionatlarında oynêêr. Uşak futbolu onnarın kaavilenmesindä büük rolü oynêêr hem burada trenerlerin büük işi yapılı. Меня, скорее всего, любовь к детям. Что нравится их учить, мне всегда нравилось. Uşaklara sevgi bu. Beenerim uşakları üüretmää. Pek beenärdim kendim dä oynamaa. Futbolu ilktän seversin, sora da onsuz yaşayamêêrsın. Понимаешь, что ты сам не сложился как спортсмен, и хочется это как-то увидеть в ком-то другом. Futbolistlerin angısı istämeer Messi ya da Ronaldo gibi oynamaa. Futbolda başarılar uşaklara hodullu verer. Da te burada trenerlär üüredicilär gibi rol oynêêrlar. У нас сегодня 150 детей, хотя бы из этих 150 детей я видел троих. Futbola oynamaa o kadar da ilin diildir, ama bundan da zor, hem hepsini o iliştirmeer. Футбол — это не такая... Вообще футбол — это простая игра, но тем она и сложная, что она простая. И не всем получается зацепиться и заиграть. Мой хороший учитель. Benim bir islää üüredicim söledi: uşakların futbol trenerleri nicä çok yıllık büümerin çorbacıları. Meyvalar birkaç yıldan sora toplanılırlar. Te bunun için uşak trenerlerin en büük davası Moldovanın toplam komandasına futbolistleri büütmää. İyünün 19-unda Bütündünnä uşak futbol günü nışannanêr. Yortu saalıklı yaşamaya hem sportun ilerlemesinä adalı. Svetlana Dimitroglu, Ekaterina Manita, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Kolvermenin sonunda hava durumu için Gagauz Erindä. Devletin gidrometeorologiya izmeti haberlerinä görä, kirez ayın 21-indä Gagauziyada açık hava bekleniler. Lüzgär 10-14 metrayadan sekundta esecek. Havanın temperaturası Komratta gündüz 29 gradus sıcaadan, gecä 14 gradus. Çadırda gündüz 29 gradus sıcak, gecä 13 gradus. Valkaneştä gündüz 29 gradus, gecä 14 gradus. Böläydi hepsi haberlär bu saada kadar. Sizin var kolayınız okumaa bizim haberlerimizi GRT.MD saytımızda, hep ölä Facebook hem YouTube sayfalarımızda. Biz sizä deeriz, kalınız saalıcaklan hem gelän buluşmalaradan GRT kanalında.